Saripeon. Anak dohop boruna anak nami do parmen nami. Di bawah stage kerja nami permisi kami, ne pokon nami ulun nami sabadlah jo kami. So kani mabubuan nami Tuhan murajan nama Tuhan nami. Mulia te mari Tuhan ta, mulia te manang kita seluhuna. Nungan nak kita uruhon parang main do anak taruh parameta iman di majalo pas-pasu per rumah Saripeon. Ima sian berhite-hite na pusunain. Ang giyam ma atang Tuhan tan nakin nong ujak ang tabigi terlumubi di pengantin na dua. Ima pakai hamu sen tamuna di namang ulo muna hamu dali perlu turatong muna. Asaboy dapat buhal muna mas mina kamu. Son lapat ni galos tukola mas mina son lapat ni galos tukola son lapat ni suhat. Ima jo perjodohan nami dihita na hamaranggi. Mulo audison noeng rapat mengulur do ka raja nami terlumubi di hamukan hangulin nami. Raja nami, raja dahang doli. Mol na marulaod, si nomor 2. Molo adu sonong siya pudan. Tikko nak raja nami, raja para musik. Asa tikos mahang marababuat tong, asa tikos lamang ulahon ulon nami hami. Lalu roda mang majo to amat tadi bata, asa kabe boyak ka ulonon, si kop berhiti-hiti amat tadi bata. Gabi ma amang namano nami. Dison karinting do raja ni hula-hula dong akuta. Suang songon ni ma akka dong ale-ale. Adulo damang ma bahatong arong salap kalakan nami. Asa boy na sida gabi masih malumak kami sama-sama kami. Gabi ma amang marmuna nalu marmuna denggan. Asa manotor mahami kerja ni permusik nami bedang ma godang mulai-mulai. Dang masuk godang sebaik asa marsoba hami tuliat nalolo akar dengan sautan nami na tua-tua terlubomi ma tuamat tadi bata pai makodang subayamang damang be godang sobba sungoni ma di tanah marangki asa dia parhurasa dia pagpagabeyan asa mangaliat tita nakatuluhali asa dapat akadus ni roha di tangka paparno uputa uput orang sebituama badang ma godang liati
gabi ma amak namalo nami. Dua mga lihat kami punay hasbuton asang ki matutuliat panggabi parasat di hami terlumubi ma di anak nami do paraman nami. Suang-suang ni ma dihita na maramaranggi paparan ni uputuan semorang sipituama asa masisugo kita ale permisi ma johami yak kamang boru do kay boto nami na boru nami bere nami perjulu mahami merulu ajo kana boru baru pasatay pertikit tuhamuna. Jadi lesong ni ma dihita na maramaranggi terlumubi ma di akang boru sinaga di sonong atimak mencara pas-pas per rumah seripion anak taruh parometa. Anggia may buhat nasida son hataku nakit ima hatan itu hatan ang jinan nasida berhite naposonay. Ima pakai nasida di namang lugahon para matangkon nasida. Asa dapat akan utulun narion. Jadi suang ni mari tanam hamaranggi masih suka mahita tung sa masih suka non isong mahita tas godang marmema tu anak taruh parometa. Tersongoni mohon lah buah ka bapa. Mahal masih suka di song mahal pas haton song dia makan ukar hanya kami makan ramaranggi. Baik ma kodang na partisi.
songoni dalam nami namar meme di anak kota molo besusa dia ngoni tutong ma tabe tuan di hame kamas pasuna terlibu di kita seluna asa boy museu bergasanon di dia namar lo paparno puta uputus nomor tuama boy pa topor nami museu kana hopar ka dulota asa horas maham nama jalo tuipas nama hami nama ngal sido poti mahami jadi pesantai ma pertikian otu amang boru nami jadi dor surata kita kena beribadah boru bere alangunga di pasar huda tatu kita partikian bea do surata ma aja di mana atema raja nami raja ni akatulang di pasar tamu partikian ot tuhami di baratikion raja nami kerajaan huda katulang torok donyak kami son pergeleng muna ali tung songot dia benongan sobani hum nami rohai mandapot tukamuna akka hula nami rajai ado 10 jari-jari pa 10 sada si majuju raja nami arong do hatani nama tu nama dok dak sudah gunung susakok badia dak sudah pabenan nami sosadia raja nami akka raja di tulang tu songot dia benongan sobanami rohai mandapot tukamuna baulima rohani badan ulima nang rohani to timuna songoni masih donon nami tuha muna ula nami gabi dihamu bermusik nami asarojo hai mano bahula nami baik kamu joko dang soba
toy sami raja nami. Bertami yang mah kaula-ulai. Asang dia tujuan non. Kagabi nani udah di tangan nami. Sinul papanan nami. Raja nami. Tu songor dia besoba nami. 10 jari-jari bersepuluh jari si banjunjung. Tu songor dia benakaning soba nami. Soba ni hum nami rohai madapat tu kamu udah nami. Bauli maruhani badan. Las maruhani tot dimunak kaula-ula. Songoni ma silonon nama dong do hatani nama tua nama do. Asabago matong nama halto. Dolo matong nama robian. Ora semahami kaperkeleng umuna nama saton. Tu ibas nama mu kerajani ula-ula nami nama jalo songoni ma raja nami. Mulai atima raja namang baru hatamuru no elek mul pabenam muna sadok balgara tuhami akka hula-hula muna. Hubere kami do balgara hamunai ima merdupun hami ka hula-hula muna. Adong hata nama tua nama dokon dihutur dakka-dakka berdabun ebeng-ebeng. Manotor hami salut hula-hula muna di bakamu do merong hebeng. Hami betong martangyang mata-mata di bata. Asanggiat kita bed hami salut nakapas-pasunai. Sinu rumah pinah gawinan niula. Toras na warang kita kajolma. Deka kawire nami, ibebere nami. Nasa do pekerejo dari persikolan, dari perkerejuan. Tutong ma ita betuan akan lepas pasuna. Asar roh nama tok tuhamuna kerja namang baru. Asa de kini sebalia mana tidur selapop. Asa horas sama muka pergelang nama nama ilan soni mahami akan nama jalo. Sidak boti mahami. Dita bani mak kerja namang baru. Ala nunga roh hamar sobat tuham tu depan kerja namang ulam munam. Asa roh mahami radai mahamu asa roh hami mana menawi hamuna. Oleh ate matulang. Inaroha nami asa tasipuri makai tulang ate. Jadi dia permusik nami. Oyo. Ate ngasa be gabi mak mulai ate matulang. Jadi sata ta jalus kicu ate ngaba tulang. Gawe amang baru. Baru nunggu dia seruh hamuna. Alah itaro. Dia permusik nami. Bajo si tio ne las padong mato kasatan nai. Dari betul horas lagi. Horas. Jadi lasong nima. Ala nunga si pul ulun nami kerajaan nami. Di hula-hula nami na niyang bangang marga Manalu. Kujuhuk kami mahamok kerajaan nami. Pasatay mi partikin Tuhan muna. Kita hula-hula Manalu Parboru. Nunga di jauh Parboro tahita asa mangarade mahita. Hita hula-hula Manalu. Mangarade mahita. Akan nahop partu sosi buanon. Unang arong bena tinggal.
Dihamu boru nami. Kalau hamu na meron na kabaribata. Boru nami. Kalau hamu na meron na kabaribata. Pai masutur so kami ka raja yang guru. Mardos ni roha johami. Nalaho mabain hata tuhamu ka paboron nami. Oh lo. Ala dong duh pato pahami so seribu-ribu. Nungo kesepakatan na doon ng tanapakat. Mang nabuhabik kerajaan nami. Asa jumolo hay marsoba tuhamuna. Asa rin marrejay. Nah udi ma raja yang guru. Jadi hita wana suton asa bersiap kita. Songod dia ben nona kasoban nami kerajaan ula-ula nami. Unang manarita hamu. Adong dohatan nama tuan nama dekon dan sudah pulung ya sakop beliau. Dan sudah uhum nami kerajaan nami. Molo pe horan tanah marsoba lasmar rejay. Jadi tulang nalagu, tulang nabasa, tulang nami sinaga, molo pe ulaba rejai, sotong manarita rejai. Na warte pa kerja nami. Ah, hamak baru. Sa boro mahay mano rejai ulun nami rejai raja manalu. Bay makodang sobay. Oh, hati teman berejai.
asa gabi na hulhami sur kapapanan nami, asa buhay mo siya ujagar ben nam tokkar nami, asa dorhon nami son hatan naman tuna mandokon, titin natin oven na kulang-kulang pangarahon na, o ti so sa dia ben pinatupahami na kerja nami, tuibas nam hamok kerja nami naman jaro sang soni man ham naman lir. Gabi mga raja na amang buru. Alalas ni roha nami amang buru. Manotor kami di son. Dibek kamu las roha nami marbunga-bunga tangan nami salut na dibek kamu. Ala ni Molo sabi-sabi na rohaku dia ka tikina man noni. Olo kerja nami. Sabi-sabi ya ke amang buru. Olo tulang. Ay. Ala ni las ni roha nami. Boru nami on. Nakpe boru nami. Nak huber kami nang manotor do marete on. Lubo ma hela nami stu orang nagatingon. Jadi Pangiron nami ang guru asa manotor mana sida asa hujal kami asa tabalas ni rohana sida Gabi maraja nami. Olo. Jadi langsung ni ma di hamuna permain nami do anak nami tujuh lo hamu Olo. asaro Tujuh lo. mana kerja ni hula-hulain. Hula-hula tak. jadi pamusik kami Olo, kita maraja nami. naing manotor boru nami rohela nami asa rohami macalang asa tabak kalas ni roha dihami dungobi dina sida bae ma naho partu siamang Baik mamang. Iya. Hah?
Mana tu dia pela tu naso jari Aduh betul si bona di hati mate peau dai to tu pasapata tu hona mana tu dia pela kodo lulu aku mate peau mago peau umo kombo Jadi soni mah di era nami dot boru nami. Tuk songo dia pe, raja ne emang boru. Basama Tuhan disikopi mai marhite pasu-pasuna mabuan lasneroha di rumah tangga nasi datu hari namang ihut. Asa dolo siwa tamu para sarani leang-leang. Horas hamu saluhna pabor nami nama jalo suak songo ne manang dot hami hula-hula muna mangalian. Matutur raja nami. Kop acara nami dot pamuron nami ot. Bae ma hasata si tiu tui. Lele kita mangolu mai sahama upar horas saja horas matutu Horas. Jadilah songonima di hamu baru nami. Baik kamu mau juhudluan di kerajaan hula-hulon. Buat tamu tes asa buat tiup. Asa songonima kerajaan hula-hulon. Jadi songonima di hamu tulang nami. Tulang nami sinaga. Bona tulang sinaga. Bona nyari sinaga. Tulang narebut nami situ morang. Suang songonima hula-hula sa luhunan akan ahami nama marangki. Sahak maya katunak nami on. Husahat tayo ma pertikira tuwa kerajaan nami.
Saluhut na mahama kabaw nami. Ala dong doh patupahami so seribu-ribu kerajaan nami. Molohamin yan, marpay doan. Holat tanga marsopad do, perjulo mahadohon nami tuhamuna. Molo pe, dari 10, 10 sero si majujung. Rohay manabok kerajai, balas marhan kerajai. Sidok buti mahami kerajaan nami. Atar songono namang guru. Las dorohan yan di dalam munai. Alai. Wah, tapi yang masuk pertikian. Kira-kira boleh dobe? Arong dobe waktu? Sangat tapi dari stangkang rajai. Ah, jadi songono mak. Dia muna kamang guru nami. Gawe tulang. Las barohan nami di harorom nama late. Amang namalo nami. Bat namang isa dua mamang. Gabi amang gabi. Alala berhak mahami mano batulang nami, hulaw nami sa luhut na. Bay mamang kodang sobay.
amang guru nami. Oh, lo tulang. Luwa video mo ka ibuto namin beri namin sa luwa na napungiso din majalo paso sa berbagai sa julun itu hata na kene marahita siya hurian ay. Na kami penung ato sanang situturuhan namin. Marbunga-bunga tangan namin di kamu hinorohon nila sa rohamu na manomba-nomba kami hula-hula muli mustagon. Ang giat tutu. Tangi maputan warta-warta di oloy Panginoata na paso-paso mo hamu sa luhut na hamu enakon namin. Alay alanung sabah-sabah hamu kami. Menang behabe kami sebe-sebean nami hamuna. Ale bolo putupe saudara saudara hamuna. Hube kami dalam nama dewi las marwa hamuna saluna di joluma itu masuk bere dohok boru atas orang Panginoon nami. Gabe tulang, gabe tulang. Jadi di hamuna hamu sesongon na Halalang diri. las rata di ulang-ulang dari kenon. So ini masih dong nami itu amak pramusik. Baik, baik nama. Alang-alang diri.
setujui dot hasatane. Ada dua puluh. Horas. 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 Baik kamu perbuatan. Boru bere di pebere. Baik kamu tuh sob, baik kamu perbuatan. Waduh. Roha butuh so. Gue tamu. Baik musik amang musik. Atau leya. Dihamu boru nami dari hutan, nama lo parek suruh kami. Opin ka pangalan dia una. Lanjut. Natara foto di hutan, nama lo parek ke. Jongjok kita di sok kaminang, doh anak. Kita sekeluarga sok kita. Om mabi ka pangalan dia. Apa di Virgo? Apa di Virgo? Ayo. Apa di Virgo? Oke. Ada oke. Hei. Nah, ada oke. Boru bere di pebere. Oke. Iya. Nama kedua. Sarado matanya bisa doi doi manodai sasude ai bulani pero itu na boido manodai salelenga Langsung menima di nama barangki. Boru bere bere. Kurang putar mulak kita. Kurang kajano, terus terus ulang tamar ke Manado. Menima di nama barangki. Boru bere bere. Komparno puta untuk semua bersama. Mula tekorang madihamu saluhuna. Tantra malas sama ni amat dari pertama nama ko saluhuna pada masasuna. Mula termula kita kainang. Kalau pai ma urus siap ulah tamar ke Manado.
sampai